soigner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certaine de conquérir Paris. Chez le tailleur le plus chic, j'ai fait faire ce complet bleu qui est le dernier cri. Les photos, les chansons, les orchestrations, tu raison de mes économies. Je le voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus gros que n'importe qui pour danser ta reine. Je le voyais déjà annuaire riche, signant les photos admirateurs qui se bousculaient. J'étais la plus grande des grandes fantaisistes, faisant un succès si fort que les gens m'acclamaient debout. Je le voyais déjà chercher dans ma liste celui qui le soir pourrait par faveur se rendre à mon cou. Mes traits ont vieilli bien sûr sous mon maquillage, mais la voix est là, le geste est précis et généreux sort. Mon cœur s'est aigri un peu en prenant de l'âge, mais j'ai des idées, je connais mon métier, j'y crois encore. Et de ce métier, de sentir la scène, de voir un endroit, un public assis, j'ai le cœur battant. On ne m'a pas aidé, je n'ai pas été belle, mais au fond de moi, je suis sur moi que j'ai du talent. Ce complet bleu, il y a 30 ans que je le porte, et mes chansons ne font rire que moi. Je le cachais, le frère, Вот эти новые фонарики, они тебя хорошо светили. Мы находимся на втором этаже Эйфелевой башни. И здесь просто обалденно, не хочется уходить. Да, значит, мы находимся на втором этаже Эйфелевой башни. Мы гуляем по Парижу. Мы очень довольны вида красота. Все очень прекрасно. Очень хорошо. Я это все вырежу, потому что я болтаю. На самом деле это просто звучание музыки французского. Я просто рассказываю, как будто я рассказываю. На самом деле я болтаю, ничего этого слышно не будет. Но вот это река Сена. Вот там дом инвалидов, там Очень красиво.